Ti Masakbayan. Ita papagayam, isagot mi kada kayo, ti umuna pa sa teserye tayo ita alawas ang napauluan. Rito kay, dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Mabalin ka di nga iti sabali alami saan ti panang. Maawan ti ganas ko amangan. Ha? Kukwam kalid at yung restaurant? Saan? Nga maawananak iti ganas amangan. Kabutbutang ngamin talangam. Anya ka di tinagan mo? Apoy na kayat mo amaamuan. Di nakman kasasao. Amangan numabangungot akin ton rabi numaparpar matak tarupam. Nalabas ka. Dahil talarupam tinapintas, ngamlaad mat ti ugalim. Di ta ka manlangan. Masuron, kat naglaad mat nagpaiso. Apay nga ta, nga adda dagiti parswa, akas ta kalaad. Apay asaan ang maespelling ti rupam, iho. Naabak ka man siguron iti bilyard. Nalablabos pa ngam naabak iti bilyard, Lola. Apay, anya ka di tinapasamak. Masarak di ti ropak. Ha? Isagsag maknakit din. Apaw, apay akasar mau datakim murara ni tarupam. Nilulumot. Kanayan dak akatawan na iti tattao, gapi dito alangak. Ay, bayam idaa. Tadi damat ngarud malapdan. Kasta kamat ngamen. Ay, may sakamot alaklakayan. Ay, dagijay mo't atap tao. Apay akatawaan dati padada a tao. Maparitam ayati tao nga agkatawa. Naragsak da nga road. Ay, di ta kayo manlangan. Lola, agpaiso ka di. Nga da kinatawaan da di mama ako rarapnit, idi iinawnak. Agpaiso ka di nga da pa kainaigan na. At ateng la siguro dayta. Napandan sa kanu nagpasyar kada papam iti may sa ako ba? Adda nakita da ako rarapnit kat tiniliw day di papam. Pirmi kanumot akatawa day di mamam idi nakita na. Nagadumot kami na mabali na pakaangayan ti excursion. Ijay pa matkweba. Jakman amo kadakwada, iho. Ado kanu ngamin ti agduduma abato amakita iti unag. Gapo siguro kadagit stalactites, stalagmites, kanda dumapay. Nakadalapos na pa'y matiti kurarapnit. Daksang gasat, tanapukaw tayo mat ida, gapo iti may sa a plane crash, idi basit kapay. Imbag, taimba ti da kakanya. Nagalas katero pam asimang pangat baraw. Nauma ako niti panangkat katawa ti tattao kanyak lolo. Maplengak iti katawa na. Barok, masapul a pumanaw tapay dito'y asyenda. Ay, papananyo kumangay. Saan pa'y amabalin amapan kayo ijay langit? Saan pa'y apanawan? Langit mo't nga ibagbagam, laklakayan. Sa tinungarod nga ay bakbakatan. Ijay syudad. Nadamag ko nga danalaing a plastic surgeon ijay. Iso abirukon mi. Paubingam ka di day tabakbakatan arupam. Ay, sayang laang ti kwarta. Mapanday ti may sa plastic surgeon, Lola? Wen, tapno sumardeng amangkat katawa dagiti tattao akong kunam. Apay, di mo kadikayat, apo? Nadya ka kamali. Kabsat mo ti agrupro pa ako rarap ni. Ha? Sino ka? Asino tidakdak ka matam nga agrupro pa ako rarap ni? Diyay man naglaad nga agraraman ang makilamisaan ko makanya. Amo, agbagay kayo. Agbagay nga? Ada kayo ti agsango. Agkuyo, kan uray agkabalay. Agpada kayo ngamin akasla alien.
Di na kumamot ibabain dito'y restaurant. Saan kamot nga ibabain kat, miss? Ibagbagak laang mat, tipod no? Apay analiday ka asimmangpat, anak. Kasla nagsangsangit ka pa'y. Ada babae anang insulto kanyak ija restaurant. Gapo iti kinalaad ko. Ladingitag. Kanayon ka analiday. Gaputa kanayon ka amauy uyaw. Sa anak langan arumrumwar. Apay kumaasaan ka arumrumbar iha. Kasano ti grocery nga iman manihar mo. Makapasayar mat ngamin. Apay ngamin ang kastoy tilangak. Bayam lang dagiti na uyaw. Para kada kami ka ni dadim, napintas ka, iha. Da kayo lang ti mangibagbaga. Awan pa'y nangibaga iti kasta kanya. Nalipatam ka din a Domingo ita, iha. Apay adi ka pala nakapulas. Sana nga umay makimisa, mami. Apay kumaadi ka umay makimisa. Madi ka ditirik nam. Sigurado lakit di amasairak tumanan. No adamang katawa kanyak ejay, mami. Saan mo ko mga iraman ti pagribangam iti apo? Gapo iti sentimientom, iha. Apay ngamin anaparsuak analaad, mami. Saan laeng mat at ilang at itao ti pakakitaan, iti kinapintas, iha. Apay ngagmay saka dito eh. Ayan ti anak ta. Naliday unay. Amangan ka no adamanin mang katawakan kwa na, kat masair tirik na na. Nadlaw ko akadag ito'y naudi nga aldao. Ket saan unay arumrumwar. Day tangaro ti paglidayak. Manipod imbabain ka no ti may saan napintas, iti restaurant. Sino day ta nang ibabain? Mabalin ko mga idarom iti bullying. Saan na ka nga amam mo? May sa babae anapintas anakita na kano iti restaurant. Gaputa na pintas? Aguyawan? Siga ka di daytan, Doris. Long time no see. Oh, kumusta, amiga? Long time no see. Kastoy latta, amiga. Adda ka mo't gaya mo dito'y Pinas. Ti ammo kat adda ka pa'y ijay Amerika. Ladingit no di ka inawawagan, amiga. Anya ka diti kayat mo amulta. Mapanta ko maitimay sa restaurant, tapno makapagsarita ta, amiga. Okay, amiga. Siyak titaya. Day tati multam ako nam, amiga. O sige, amiga. Uray agorder ka pa iti take out mo inton malpasta amangat. Anya ka di ti trabaho mi iti Amerika, amiga. May saa ka plastic surgeon ijay, amiga. Oh, wow. Plastic surgeon. Kunak mano nurse ka ijay. Idi, amiga. Ngam, intuloy ko tinagadal ijay iti kina plastic surgeon. Matulungan nak nga tayo ti dakkel aparikot ti anak ko. Anya ka diti parikot ti anak mo, amiga. Jakman amuh no apay anaipas ngay analaad ti anak ko. Kanayon analidaya, manipod adu ti manguy uyaw iti kinalaad na. Oh, awan parikot, amiga. Day ti trabaho kiji Amerika. Ipan mo iti klinika kiji syudad. Ikan kay ti calling card ko. Saan ko asingiran ti serbisyo. Jay laang maaramat nga agas ti bayadaw. Malagip mo kadipay ti gayem ko ani Doris. Jay ka di nurse iti Amerika? Wan, may sa ita na plastic surgeon. Dinamag ko no matulungan na ti anak ta. Katuwan ko nana. Ay, maasya nagiti anak ta kanayon na naliday. Agbaligi nga ta? Kaya't kung agragsak kumamot ti anak ta.
Sapay kuma. Agam ti saludsod. Kayat nga ta ni Joy ti isingasing mo ken kuana. Imposible adi na kayat. Daytoy ti solusyon iti parikot na. Ala, kasaritam ti anak ta. Tabareng mayat. Nagasaok iti simbaan ti amigak a plastic surgeon iha. Plastic surgeon kunayo, mami? Wan, imbagak ti kasasaan mo, kat kunana, ama panta ijayan ti klinik na. Ada kanyak ti calling card na. Matulungan nak nga taday ta a plastic surgeon, mami? Isungarod ama panta. Tapno kitaan na, no mabalin. Ada nabasak. Ano ka no sensitive ti tao? Kat alanganan nga agbaligi no ada allergy ti pasyente, mami. Isungarod at testingan dapay no kabagayan ti bagim dagiti agas. Sakbay amay sayangkat ti proseso. Adatan dito syudad. Mabalinta ti agenquire kadagiti klinika ti plastic surgeon. Adda nga tapay namnamak, Lola. Saan ka masungbatan, Barok? Agpaspasarak talaeng. Bareng mabaliwan mo't basit ti itsuram. Sa apel ako malola. Awan ganas kong agbibiyag. No panay pananglayas ti bangag ko. Saan mo ngamin idaha adengdenggan? Inton kan, jak makapagtapel kat makaarami da kiti dakas iti manguyoyaw kanyak. Saahan, Barok? Di ka ko maagbalin, adakas. Napunuan ak matin, Lola. No saan nga agbaligi ti kun kunayo a plastic surgery. Patil-tilak la amin na manguyaw kanyak. Mangkita takit di iti pagdagusan ta. Adda amok a transient house iti asideg. Imbag man, ta nakaumay kayo dito'y klinik, amiga. Iso ka diti anak mo? Una, amiga. Good morning, doktora. Ada ka ni namnama ang mabaliwan ti kinalaad ko. Saan mo nga ibagbagaday tanalaad, balasang ko? Napintas tayo amin. Saan amay libak ti kinalaad ti rupak, doktora? No saan kalakit di nga allergy kadagiti i-testing ko ka? Nalakala ang asolusyonan ti parikot mo, iha. Please, doktora. Iremedyo yung kumati amin. Saan ka ngagdanag, iha? Tay ko nakon. No saan kalakit di nga allergy? Nalakala ang dayta a parikot mo. Saan ka kita dakdagi ti taktay? Mapintasan na laki di kanya. Gaputan na kami, apak kita. Awan ti bakante alamisaan. Mabalin ka diti makilamisaan ken ka, basang? Ha? Ito may sa kondisyon. Ha? Anya ka di ta kondisyon? Kukuam ka di ito ya restaurant? Saan? Kunam amakilamisaan ka. Saan ka di? Ibagamon no anya ta kondisyon mo. Awan pa di cheat ko. Mabalin ka di asik ka timang bayad? Okay, no awan kwarta nga imay nangan. Makita ket basit matikinan mo. Basit lang matibayad dayta. Ay, suplado alakay. Mabalin dayto yung aramidan as sugar daddy. Langan at tibak nang. I-testing tapay no saan ka nga allergy kadagiti agas, iha. Kasano no allergy doktora? Adda dagiti alternatibo a mabalin nga aramaten. Agnerbiyosak maten, doktora. Saan ka arumba nga agnerbyos, iha? Ti panunutem, kat mayato ti resulta ti amin. Madi day ta panagnernerbyos mo. No apay mat ngamin nga agnerbiyosak. Awan ti maitulong day ta panagnerbyos mo, iha. Think positive, ako nada.
Imbaglakit din tada pa'y bakante a kwarto ditoy. Agyan tapay ditoy, kabayatan ti panagbirok ta itinapintas a klinika. Mabayag ka di ti proseso ti plastic surgery, Lola. Tidamag ko kat saan nga agpapada. Depende iti tao, no kasano ti panagresponde na kadagiti maaramid a proseso. Agbaliw kumapay ti langak. Tapno dinakmanan laisam ti babae ang nakita iti restaurant anang lais kanyak. Punasem ti anyaman agura di tapanunot mo. Kidawom kit di ti kaasi ti apo, tapno agbaligi ti plano ta. Nakarumot ngamin ti naramid na, Lola. Kan katkatawan dagiti tattao. Mailasin mo kadipay dayjay a babae no makita manen. Wan, Lola. Napintas ngam nauyaw. Nalay ngagkatawa. At danto aldaw na dayjay kanyak. Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasamak. Papagayam, di uliwayan na denggan. Tituloy te seryetay ita alawas ang napauluan. Retoke. Dito'y drama tayo. Ti masakbayan. Insurat para iti radyo ni Steph Mero. Ganiti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo, TMPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Kanda ito yung estasyon. Agyaman kami, iti ingkay Panang Tarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, nalaad ni Joy ng anak ti negosyante, kastamot ni Kevin, nga apo ti baknang ahasindero. Managuyaw mat, tinapintas ani Jonalyn. Gapo taagpada akanayon ang mauyaw da Joy kan Kevin. Napanunot dagiti ina kan lola dagiti nalaad, nga iparito kidaida. Kabayatan nga agbirbirok da Kevin iti plastic surgeon. Adda na ibagana kan ni Andrea. Papagayam, denggan tituloy te seryetay ita alawas ang napauluhan. Ritoke, dito'y drama tayo. Ti masakbayan. Mailasin mo kadipay dayjay a babae no makita manen. Wan, Lola. Napintas ngam nauyaw. Naglay nga agkatawa. At danto aldaw na dayjay kanyak. Saan mo adadaelan ti masakbayam? Gapulang iti maysa a managuyaw a tao. Maruam ti kasya klase ti tao, Lola. Kasano akasyan na ka ni Apo Diyos no kastamot ti adda iti panunot mo. Lipatem ti sakit tinakam mo tapno kaasyan na ka ti Apo. Lipatag ti sakit tinakam ko no mabaliwan tinalaad alangak, Lola. Isungarod nga iparito ka tapno saan ka akanayon analiday. O, adaytan, saan alim mabasit dagiti kudil mo ang nakaitestingan ti agas? Mabalinan nga iwayat ti proseso, iha. Maisayangkat ka di operasyon, amiga? Wen, amiga, makita kat awan mo ti allergy na kadagiti agas. Nakasagana akong doktora. Sapay ko matag balegi. Saan ka di nga imbagak a think positive, iha? Iso nga ikagumakti saan nga agnerbiyos, doktora. Awan ti ron nga pagdanagam, takudin laang mo ti masugat. Mangalak mo't laang iti parte ti bagim ti daddo mga ikabil ko di tanaunag apaset ti rupam. Apay nga inasit ganag. Adupay matibakan ti alamisan dito yung restaurant. Di mo ka di kaya't akalamisaan tinapintas sa kaskanyak? Siyak ni Jonalyn, empleyado ak di taas sa dag-a-lending institution. Kasta ka di. Siyak met ni James. Siyak di aking kuko ay tipasdak nga abangan day takunam a lending institution na pagtrab-trabahuam. Ha? Awan gayam ti buko da pasdak na ita-lending?
Jack amo, nabiitak pa'y ngamin dita. No kasta, nabiit ka pa nga rod, nga umumay dito yung restaurant. Day tatipod, no? Kanayon kayo kadi dito yung restaurant? Saan makit di? Awan lang amin ti asawak, tada na pananta. Awan ti kasangok amangan. Mayat nga rod no addaak. Tapno adda kasangom. Nabendaan matiro pati anak ko, amiga. Talaga akasta, tapno saan unay nga agdara, kun tapno saan nga agnga nga tisugat, amiga. Maliklikan pa'y amatapukan, kun maliklikan alumtag unay. Magagaranak pa yamang kita. Nubaligi matlaang ti operasyon. Ad-adan sama ti gagar mo ngam tinaoperaan, amiga. Kasla-kasta nga rod, amiga. Imbag pa'y iti ubing. Tasaan na unay asintiran. No ada manguyaw kenkwana. Balasang ngaminen, amiga. Siyempre, no ada kursunada na alalaki, masair tirik na no dida ikan kano. Wan matkit di tanapadasan tayo matdagita. Idi da tayo matibabalasan. Nang runa no da crush mo, amiga. No mabalin kat kayat mo anapintas ka kumamot iti imatang na. Saan ka di? Iha, ada ka di nasakit di tarupam? Awan mat, mami. May kawa aklaang. Takaslan na benat ti rupak iti panagriknak. Gagangay na dayta, iha. Aganos ka, tainto na maikat dagita abenda. Makaginawa kan tumat siguro. Madanagan, no anya ti resulta na no maikat ti benda, mami. Ikarkararag ko, amayat to ti resulta na, iha. Kano nga ikatanda ti benda, mami? Depende. Urayan tati ibaga ni amiga. Tagraman day tagong mo kat narinoplasty. Pinatangos na kano. Kasta ka di, mami. Uwan, iha. Imbagak day taken kwa na. Tadyak ngamin kaya't akanayon ka analiday. Agkita kami pa'y nga ta iti babae anang lais kanya. Taga dito'y kakadi nga ili. Saan? Ada ka bagyak dito nga empleyado matlang di talending. Iso tinangawis kanyak idi ada bakante at trabaho. Sekretarya ak dita. Kanayon ka nga rod nga commute. Makidagdago sa kiti balay ti kabagyak. Taga dito'y kayo kadi? Hawan? Sige, panawan ka pa'y. Ikagumak apagbalinan a sugar daddy day taalakan. Dumtang to ti panawan, nga isun to ti agbayad numangan kami di ti restaurant. Kan, amang ano dapay bakante a kwarto iti balay da a libre a pagyanak. Adda inted da kanyak a flyers di ta town. Kita man, iho. Padasem nga awagan day ta a numero. Kitak man na ita a flyers, Lola. Ada na ikabila contact number na ngagpaiso. Awagam sakbay a mapanta, barok. Barang mairemedyo na ti parikot mo. Well, Lola. Diyan amin may sa klinik ana pananta. Ket awan kano di doktor ta nagbakasyon. Manumad gayam ti plastic surgeon ditoy. Wen garod, ado ti doktor, angem sabali ti linyada, tamang ngagas damet iti agduduma asakit. Doris Clinic, hello. Anya ka diti may paay ko kada kayo, sir. Agda magakuma may papaniti plastic surgery, ma'am. May mayat siguro no may kayo ditoy, sir. Kanayo nakmat nga da ditoy. Da kayo kadi mismo ti doktora, ma'am. Wen, sir, no da kayo ti pasyente. May mayat no may kayo dito'y klinik, tapno makita kayo iti personal, sir. Sige, doktora. Umayak itamot lang. Sige, orayan kayo, sir.
Jay samet doktora a mismo tinakasaom, iho. Wen Lola, inta ka no di klinika na. Sige. Agsagana ta nga ruden. Lola, may remedyo nga tati kasasaad ko. Kaslak, agrup-rupa ako rarapnit. Iso nga rod ama pang kaagparitoke. Tapno agbaliw tilangam. Ang mga no imbes at umairak, kat ad-adda ang madadaal. Saan ta inadal damot dayta? Espesyalista nga rod. Saan asinsinan a doktor? Sa bagay, naikabil pa dita flyers nga iji kano Amerika nagadal itik na plastic surgeon. Sapay ko mga rod, tagpating ganti kan ayon a panagliday mo. Sa nabali nga uray dakkel ti magastos, no lakat tumaer ka. Masapulan ti kwarta, Lola. Ngam na ti kasasaad ko kat mangibabain. Da kayo ka diti mawag itay, sir. Wen, doktora. Sapay ko mata matulungan, dak. Masigurado kakayat mo apabaliwan ti kontur ti rupam. Adato lang akasapulan mabawasan. Ket daytamot na unag aparte ti rupam. Mangalaak iti pasat matlaang ti bagim nga ikargata tapno maipatas. Talaga nga rod, amarito kinukasta, doktora. When Mrs. Talaga mabaliwan, takastakan nga ron ti kasasaad na. Major operation ti mapasamak. Major operation, doktora? When Mrs. Matabasan tito lang, tapno mabaliwan ti langana. Kastagayam, doktora. When Mrs. Saan asinsinan ti proseso ang maaramid? Kasta ka di, doktora. When, naunag namin unay day tapingping na. Kargaa, kitilasag, nga agtaod matlaeng iti bagina. Napanan nga tandang iti dua. Awan damat time. Sa bali matan ti kadkaduak dito'y balay. Ay, hinak man agpagnapag na di tarwar. Agda magakadag iti tattao ang masabat ko no ayanda. Ay, Adda babae di tarwar. Asit gakta agda magak. Naimbag nga oras mao balasang kao. Agdamagak man. Nakitam ka de ti asawa kan apo ko. Diya ka mo, no asino ti asawa kan apo ko yo, apo lakay? Ay, Andrea tinagan ti asawak. Kevin mo ti apo ko. San ko ngam amo ti bagbagayo, apo lakay? Ay, kunak ano am-am-maum. Ay, awan kayam ti am-am-maum. Anya? Awan ti amo ko na yo, apo lakay? May saak nga empleyado. Idinto tada kayo, kat awan trabaho yo. Ay, awan trabaho. Ang ado ti trabahador ko. Ay, agkabaw alakay. Di na mo ti sasawan na. Ay, panawan kayo man langan dito eh. Ay, oo na yan. Nagalas ti ugali na. Ay, agin pipintas. Ikatantayon ti benda ti rupam, balasang ko. Ita ka din, doktora. Wen, nga madapay dagiti aga sa masapul nga ituloy mo. Aging ka nga umpas ti liptag, kan maikatipiglat ti nagdaitan na. Mabayag ka di? Santo maikat ti piglat na, doktora? Ininot ang maikat, iha. Masapul na surutam amin dagiti ibagak, kan masapul adi mo liwayan dagiti itad ko nga ointment nga ipahid mo.
Wen, doktora. Tungpalak amin nga ibagayong aramida. Good. Basta agtumpal ka kadagiti amin nga ibagak nga aramidem, daras nga umimbag dagiti sugat mo. Oh, dakal nga agpay so tinagbaliwan ti rupam, iha. At dalaang pa'y ti dait, kan medyo limtag pa'y. Kitaak man iti sarming, mami. Aday tati sarbing iha. Kita mo, pimintas kan. Agyaman ang unay kada kayo, doktora. Nulupot ko makat narito bar ti rupa. Reto kay kunam iha. Saan kat anarito bar? Para lupot laang dayta. Agyaman ang unay iti apo. Tabaligi ti operasyon, doktora. Iti kabayag ko na plastic surgeon, baligi amin nga inoperaak, iha. At akamot gaya man, honey, ayan ti anak ta. Nagbaligi ka di matlaeng ti plastic surgery. Wan, honey. Nagdiretso iti silid na. Saan ka no arong rumwara, tapno maliklikan ti panag-impeksyon ti rupa na. Wan amang nga no ag-impeksyon nga agpaiso. Delikado. Nala, umay ka. Mapanta ijay silid ti anak ta. Talaga mapanak ta kayat ko akitaan ti itsura ti anak ta. Masigurado ka maragsakan ka. Medyo mabayagan ti apo ko yo, tasan amam maminsan na maaramid ti proseso, misis. Saan amam maminsan kunayo, doktora? Wen, misis, tulang ngamin ti ayan ti diferensya. Pati pangal na, baliwan tayo. Oh, kasta ka di, doktora. Anya nga, no iso ti pagsayatan na ay kat isua. Nasayaat. Actually, karurar ti may samo ta pasyente. Ngam nabiit laang ditoy. Ta awan mo tinatabasan ato lang na. No diket, kudil kan lasag laang tinabaliwan. Kan nanayunan itirupan na, misis. Kasta gayam, doktora. Ay, kasanumot nga tapno maikat dagiti kurot-rot iti rupak, doktora. Nalakilaang day ta, misis. Kasla umubing kayo pa'y. Siyak tuman mo't nga ron, numalpas ti apo ko, doktora. Wan, misis, nalakalaan ti proseso na. Nay, sikan sama tinasabat ko itay. Jay nagalas ti ugali na. Hey, nagalas ka? Nagpintasak tupay. Agkabaw ka ngamin, isoasaan mo nga ammo, tinapintas. Pintas ayama, tinagalas ti ugali na. Ay, saan ka lang kumaalakay, ta idumudum ka. Di ta ka malangan, kabaw. Ay, nagalas ti widawid na apimanaw. Ay, pangit ti ugali na. Ikatantan ti benda ti rupam, Kevin. Baligi nga ta, doktora. Makitan to. Kitaan tayo ti resulta na, Kevin. Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasamag. Papagayam, di uliwayan na denggan. Tituloy ta serya tayo itaalawas ang napuluan. Ritoke. Dito'y drama tayo. Ti masakbayan. Insurat para iti radyo ni Steph Mero. Kan iti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Kanda ito'y nga stasyon. Agyaman kami, iti ingkay panang tarabay. Ti masakbayan. Ti napalabas, nagpasyudad da sali kan Joy, tamapandaag paritoke, kastamat kada Andrea kan Kevin.
may sa a doktora tinapananda. Nabaligi ti operasyon ni Joy. Idinto ta ikatanda pay lang ti Benda iti ropa ni Kevin. Papagayam, denggan ti tuloy ti seryeta yu ita alawas a napauluan. Ritoke, dito'y drama tayo, ti masakbayan. Ikatantan ti Benda tarupam, Kevin. Baligi nga ta, doktora. Makitan to. Kitaan tayo ti resulta na, Kevin. Sapay la kuma, tabaligi, doktora. Masiguradok dayta, Mrs. Awan ka di ti posibilidad na nga agtubo manen titulang, doktora. Kadagiti na operak, awan pa'y mo tinapasama ka kasta, Mrs. Baligi mo't amin. Nasayaat nga rudno kasta, doktora. Selebraran tayo ti panagbalig iti operasyon ti anak ta. Intay mga niti restaurant. Pudno ka di dayta, tasana ko nga agpaluto ka dagiti katulong. Pudno, honey. Ta ipakitag man ka na kayo ti balasa nga kanayon nga umasidag kanyak no mga anak iti aldaw iti restaurant. Babae? Sino a babae? Jonalyn kano tinagan na. Napintas. Ngam saan ko magustuhan ti kababalin na. Sige. Ibagak ka ni Joy tagsagana. Tamapan tayo iti restaurant ako na. Adayta, naikatan ti Benda ti rupam, Kevin. Apok! Saanen akas lakurarap nit ti rupam? Agyaman ako na, doktora. Mabayag ka ding aglunit ti piglat dagiti dait, doktora. Nalaklak ka nga agimbag ti sugat itirwar. Ngam titulang ijay unag, medyo mabayag basit. Kasta ka di, doktora. Liklikan pa ilaang ti agimot itinadagsan, tapno maliklikan ti madi ang mapasamak. Matungpal, doktora. Agyaman ako na ka na kayo. Nabaliwan mo't langan tinalaad alangag. Kan, no nadlaw mo, nalpas mo ti facelift ni Lola. Imubing ka mo't, Lola. Ang mga no di na ka mabigbig ni Lolo. Apay ko maadinak mabigbig. Kat imubing lang matilangak. Tanabawasan ti kunot ret na. Sikakit di tasabalin ti rupam. Naragsaka ko na, Lola. Saan na nakasla kurarapnit ti rupak? Iso nga ita, aggagat kan taawanan ti paglidayam. Masapul nga idauluam anaimbag dagiti agtrabaho iti asyenda tayo. Ikarik, Lola. Ngam saan pa'y nga ita, ta saan pa'y mat-anaan-anay anaimbagan ti operasyon ko? Wen, saan kumat nga imbaga nga ita? Agawitan, ta ijay asyenda ka nga agpaimbag. Kunan ni doktora, umay tanto ipa-check up no adda parikot. Sino kayo? Tao mo nagkayulatan iti balay may. Ay bastos kayo Agtatakaw kayo kaday. Ha? Ni Lolo mo't. Da kami ka ni Lola nagitawoy. Anya? Ay agtal na ka man. Kat nun alaad ti apukok. Kain kurat-rat matiropa ti asawak. Ay, da kami da ito'y, Pedro. Nagparitoke ni Kevin. Ken nagpa-facelift takmat. Anya? Pinabaliwan yo tilangayo. Kasano no inton sumaklang kayo kaniapaw. Kat di na kayo mabigbay. Nalabas mo't daytan, Lolo. Unay ta sana mabigbigan. Katuan tas abali matan tilangayo. Da kami mo't lang dayti, Lolo. Ah, Nagparitoke kami lang mat. Ni James ti sumungan, kat ada kakadwana. Di babae, kasla ada nakakitkitakan ko na, ngam saan kon amalagip. Pagtugawan tayo ka din, Daddy, Mommy. Siya ti agpili, iha.
Adda nakadisso aminubok, iti day lang isaan. Pamilya Ijay na tayo. gayam dagita. Sige. Gamay kayo. Ti babae, sa dino ti nakakitakan ko na. Saan ka agpadlaw dito eh? Kit-kita aklat tayo da. Da kayo siya, Gordy. Tayo nakbit iti CR. Daddy, Mami. Sige. Napan ni JCR. Surutot man. Excuse me, miss. Nagkita ta ka din? Ti babae anang uyaw ka nang ibabain kanya. Di na nga ta mabigbig. Sabali nga minan tila nga. Hoy, kasasao ka. Apay anay ko lang ka nakakita kanya. Gapo ka di ta napintasa. Ha? Napintas ti tao. No nasaya at ti kababalin na. Nakakita ak nga minan kan ka. Apay adyak malagip. Saan ko nga mo? Amangan no kaing ingas ko lang tinakitam. Kasta nga ta? Imposible asi ka idi tinakitak. Naglaad nga min idi dayjay a babae. Kitain nyo tiri mo rin banyo. Iso ti babae anang lais kanya. Gapo iti kinalaad ko. Ni Jonalyn Dayjay. Isukat di tinang lais kan ka, iha? Uwan daddy. Iso dayjay. Naba inanak pa'y idi. Ta kinatawaan dakdag iti daduma at tao dito yung restaurant. Hala, bayan yon. Napalabas ang dayjaya. Awanan ti mang katawakan ka ita, iha. Uwan mami. Sapay ko ma. Tadi na mapadasan mat ti makatawaan akas kanyak idi. Mala, mangantayo kit din, tani. Inyegdan, dagiti order tayo. Apay aming mingmingan tak, Lolo. Natairak ka din? Si kaayan ni Kevin nga apo ko. Kasla kurarap ni mat idi ni Kevin. Nalipatan nyo ka din ang narito kiti Ropag? Lolo, naragsakak unay ita. Taawanan ti mang katawa kanyak. Ngam saan pulos ang mailibak. Akas la kurarap ni idi ti Ropang baraw. Saan ton amay palagip? Taimbelan ko aminen aladawan ko idi, Lolo. Ha? Amin nga day ti gallery ti cellphone ko. Indilit ko aminen. Ha? Hey, santo pulos ang malipatan. Wano mailimag ti sigud aropam kunak tumat apaw. Anya day tapupuuram, ladawan samet. Amin adaan aladawan nga ayan tinalaada langak. Pinuura ko, Lola. Apay apinuuram, barok. Awanan ti pakalaglagipan iti kinaubing mo. Tiyak kayat alagipan, Lola. Masapol nga ikupin ko aminan iti lipat ti kinalaad ko idi. Apay ngamin akaguram ti sigod alangham. Sayang dagiti ladawan apinuuram. Saan ko sayangan tinapalabas ko? No nalaad tumot lang tilangak ijay, Lola. Anya ka di day tain nalam ijay nagpuuran ni Kevin. Apay akas laladawan dagiti napuuran. Pinuuran na amin adaan aladawan na. Tadi na kanukayat alagipan ti kinalaad na. Iti kaanuman, santo pulos ang malipatan tinapalabas. Apay kuma asaan amalipatan no kayat alipatan. Saan ko naktumat? At dalat tapasamak ang mga palagip. Wano mga panagnak. Jakman amukan ka. Ah, At dayamat kasta. Anya tis isemam ditasango ti sarming apo. Ay, nilolamat. Maragsakan akon asumango iti sarming. Saan na nakas idi ang makapadismaya ti agsarming. Ay na, maragsakan akmet. Tasaan kan analiday akas idi. Ita, saan kan amabain asumango iti balasang. Addan ipanakkel mo alangam.
Pudno rin ta, Lola. Amangan no madamdamak at addan ka ayan-ayat ko. O nayan, tanagpanakkel pa ito'y guwapo nga apo ko. Gwapo pa'y gaya man, ha? Nagmayat ka ta dengganan na itabalikas sa gwapo. First time in history amang nagkurita. Ah, kay kayat mo mat. Permia, kakaisuna pa ng raam daytan. Saan na pa ng lais? Agbalin kan samutan anapanakkel. Uray tapod no anataera kon, Lola. Saan na nakas idi amakat katawaan? Hello? Sino da ito ay? Anya? Maururam ti pasdek kunam? Anya? Imawag kayo kadin iti bumbero. O sige, tama pa na kijay tamat lang. Bye. Sino ti mawag? Takas na madandanagan ka. Jay kano annex nga abangan ti lending. Maururam. Ha? Maururam? Ne, apay. At da kano nag-spark a wire ti kuryente. Ang mga no faulty wiring. Ada nga ta bumbero ni Jay. At da kanon, natrap kano dagiti dadumang empleyado. Di na pa'y kano nakarwar. Ay, Diyos sama na nga asi. Ay, kaasi damat nga ron no gasta. Huwag nga rod, barang isalakan ida dagiti nagresponde a bombero. Naimbaglakit din. Tanairwarda dagiti empleyado an natrap kano iti lending institution. Si bibiyag da ka di pa'y, Lola. Wen, ngam nauram kano ti daduma aparte ti bagida. Jay kano may sakat na tinagan iti sumsumgad akayo kan plywood. Nurupa natin nagan. Sigurado alumaad. Masapula maritoke. Ay, saan akas ka rin ti agparitoke no awan dakkel agatad. Sa bagay, dakkel agatad ti maaramat no agparitoke. No gagangay laeng nga empleyado, saan akas ka rin na makapagparitoke. No napanglaw tayo, awan namnama ang nagbaliw tilangak. Intaray day di ospital dagiti biktima ti uram. Kasimot ni Jonalyn, isulakit di di na uram ti rupa na. Ti babae anang lais kanyak, Daddy? Weniha, idi natin nagkano ti bobida, sumsum ket ti plywood. Napandagan ni Jonalyn, isuan na uram ti rupa na. Saan kumat nga inlunod? Ngam, apay akasla na tungpal jay kunak. Asapay kuma, tadi na mapadasan ti makatawaan. Naira nala siguro tinapasamak, iha. No ada kwarta na akat, agparitoke mat. Kwarta ti parikot. Dandan di na pa'y mabayadan ti kinan na idi iti restaurant. Tako na asyak ti mang bayad. Iso asaan arumbang apagtangsit ti kinapintas, nga insagot ti Diyos. Miss, awan ka di ti kadwam di tinamisahan. Awan, mabalinta ti agsye. Tagpada tamat aparokyano ti restaurant. Nag-order ka din? San pa'y? Napanin nala jay crew ti minubok. Oh, dito yak mat nga rola. Taurayan ta ti menubok. Amangan no agpada tapay iti order. Siyak ni Kevin. Mabalin ka di mo ta maamuan ti madaydayaw anagan ti napintas. Akasang sangok ita abalasang. Napintas? Itaman pa nga damang ibagaan na pintasa. Naragsak ita ti anak ko nga agrubrubuan, ama pa nagtrabaho. Ada ka di rumbang nga maamuak. Ni Mami mat. Mayat lang amin tiriknak, itinangag ko abalikas anapintas. Ada ka din nangibaga, anapintas ka, iha? Iti restaurant, Mami. Ada na taer anang ibaga anapintasa. Sa balit sa dayta, iha. Napintas ko na lang, mat Mami. Dayjay lang ang abalikas, kat naparagsak na.
Flowers and chocolates for you, beautiful lady. Thank you. Italaan nga damang isagot kanya, iti kastoy. Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasamak. Papagayam, di uliwayan na denggan. Tituloy ta serya tayo itaalawas sa napauluan. Retoke, dito'y drama tayo. Ti masakbayan mo. Insurat para iti radyo ni Steph Merrill. Ganiti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540, kanda ito'y estasyon. Agyaman kami, iti ingkay panang tarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, nabaligi tinaisayangkat ng operasyon da Joy kan Kevin. Iti sabalya bangir, nauram ti pasdag apagtrab-trabahuan ni Jonalyn, kat aksidente ang nauram ti Rupana. Iti may sangal daw, nagsabat da Kevin kan Joy, iti may sa restaurant. Papagayam, denggan tituloy ti serye tayo itaalawas ang napauluan. Retoke, dito'y drama tayo, ti masakbayan mo. Flowers and chocolates for you, beautiful lady. Thank you. Italaan nga damang sagot kanya, iti kastoy. Pasensya no dito yung restaurant tinang tadak. Saan ko ngamin nga amuno sa dino ti balayo? Mabalin ka dito o may pumasyari di balayo. Apay ko maapasyaram ti balay mi. Ha? Sikat yung may kupasyaran di balayo. Ha? Medyo adayo ti balay mi ditoy. Ngam kanayo nak ijay grocery mi di taigid ti crossing. Lola, nastrakyo ka din ti grocery iti asidag ti crossing? Idi pa lang tinaudi nga ipapan ko ijay. Kanayon nga adu ti tao. Iso nga ijay babasit a grocery ti papapanak. Tapno basit ti tao. No kasta, dakkel da a grocery, Lola? Wen. Idi, kat agnagan iti sali ti mangiman manihar. Ngamita, jay anak na kano ti simmublat. Ningata Joy ti dakdakamatan nyo, Lola? Saan ko nga ammo tinagan ti simmukat? Apay ka di. Adda na amamo ka na pintas sa babae. Kat iso ka no ti mangiman manihar iti dadya a grocery, Lola. Ah, nakayawan ka iti dayjay a babae? Anyan to nga tanti tsura tinapuuran a rupak. Apay nga iti pa'y rupak tinauram. Iti sakala kumanwan no imak. Nagkasangan. Sigurado lakit di nga ado timang katawa kanyang kapoy di kinalaad ko. Imbag lakit din ta sana ka nabulag. Kat makitak pa itidalan ko. Malagip ko kat ngayon dagiti kinat katawak iti analaad at tao. Ita, siya kun ti katawaan da. Adumat kayan ti customer yun ditoy. Makadisturbo ak. Alaaglangan ti ustong address mo. Taumayak to ijibalayo. No alaam ti address ko, di awanan ti address ko. No kayat mo ak at pagbalinan ta amay-may sa ti address ta. Kasano ko mamay-may sa ti address ta? No umanugot kay ti adda iti panunutan riknak. Agbalin amay-may sa ti address ta. Kasano ko ma? Madamag ko man, anya ka dito trabaho. Saan na nakabaalan ni Lolo nga imanihar ti asyendana? A pinamulaan da iti unas. Siya kon ti mangiman manihar.
Amuyo ka di ti hasyenda na mulaan ti unas iti asidag, mami. Kukuhan sa tiagnagan iti Pedro, nga magkabaw sa kanon. Apo ko na ti simukat. Isupa iti mangitultuloy iti pagaramidan iti asukar. No kasta, adda pa'y pagaramidan da iti asukar, mami. Kasta mo ti damag ko. Nga iti sabalin samot a probinsya ti ayan ti pagaramidan da iti asukar. Apay anadamag mo, iha. Jay agrayo kanyak. Kat iso kano ti mangiman-manihar iti unasanda, mami. Ha? Nataar siguro. Tanataar mat nila kay Pedro. No sa anak ang nagparitoke. Amakan no dinak kayat. Gapo iti kinalaad ko, mami. Saan mo alagi pa ti kinalaad mo, iha? Tinapatag, kat nasaya at ti kababalin mo, kan nabaliwanan ti langang. Damag ko man at ibabayan ang katawa kanyak kapoy ti kinalaad ko. Kat may sakarag iti nauram nga empleyado. Sa dino aparte ti bagi na tinauram. Ti kanuro pa na, Lola. Masiguradok ang nalaadan day dyan na pintas. Kasla nagbaliktad nga rod ti pasamak. Sika ti timmaer. Idinto ta iso ti limaad. Ha? Aywan na niya. Kasla-kasla ngagpaiso, Lola. Saan lang akasla? No dikat talaga akasta tinapasamak. Agkita kami pa nga ta? Ang mga no din akong mabigbig no agkita kami, Lola. Asino ti kuna ni Kevin adi na mabigbeg? Ti kano babae anang katawakan kwa na. Ang madamat na itulong dayjay a babae iti biyag ni Kevin. Anya ko mati na itulong na. Kat inuyaw na kat nga rod. Dayjay samot tinaudi ang uyaw ka ni Kevin. Isuanapan kayo nagparitoke. Ha? Oh, wen nga agpaiso. May sa akarit iti biyag ni Kevin dayjay ang napasamak. Uray agkabaw ti asawak. At damot dagiti gondaway anain-siriban dagiti ibagbagana. Saan ka di apod no timbagak? Awan! Pudno! Kanayon mat dayjay a Kevin dito'y balay. Sinong batam ka din, iha? Plano kasong batan, daddy. Saan kayo ka di ngagkadkad? Oo, apay ko mga agkadkadak. Kat saan mo ta siyak ti makirelasyon? Kunak nagpili kayo pa iti para kanyak, daddy. Sika ti rumbang agpili. Ta sika mat ti makirelasyon, iha. Agyamanak, daddy. Nadamag mo ka din no anya ti trabaho na? Iso kano ti mangiman-manihar iti asyenda. Kan pagaramidan ti asukar ni lolo na, daddy. Idi pimintas ti anak ta. Makamanugang tansamot ten. Anya nga hirod. Karbungan na mo't dayta. Adaan mo't iti husto nga edad. Adan to apo ko ta. Adan to ubing dito'y balay. Ubing adagos? Di mo pa'y mo no agkatuluyan da. Agar-aram pa'y laang jay tao. Awan papanan na no di kastamot lang. Aram pa ita, intun kuan, asawa. Sa bagay, makita kat napod nun samot day dya alalaki, akanayon nga umay dito'y balay. Kasta nga ro ti makita, iso adinamag ko iti anak ta, no sinungbatan nan ngam saan kanupay. Ay, no sana pimbintas ni Joy. Jack amo, no kayat pa'y jay lalaki. Lolo, apay alin no katan niyo matan tinangina at chocolates ang nakadiso iti amay tinangina asabong. Maapay ko man nangina. Kaya't ko nga ron akanain. Isagot ko kumanay tayo iti balasang. Ay, adda nga tamayat matkan ka balasang, apaok.
Kano kasla ka kurarap night. Laisen da kalaang baraw. Nalipatan yung samat ang nagparitoke ak lolo. Nataeren to'y apo ko yo. Hangam saan mo to ang mailamang. Ta saan aday ta tipudno alangam. Ore at ang nasukatanan lolo. Iti kaano man. Saan ton ngagsubli ti sigod a rupak ta mabalin. Mala. Agtal na kangaruden taka nagmanday to'y at chocolate. Sumbatan nakmutan na, Joy. Nabayagan nga agun onnoyakin ka. Awan ka ti panagayat mo kanyak. Anya ka diti kayat mo nga isungbat ko kan ka. Uwan ko namon tamayat kan. Ala ka din Maikarim ka di, adi nakalukwan, Kevin. Ikarit. Patpat gek ajoy to'y biyag ko. No di naksungbatan. Agbalin analidam ti lubong ko. Awan na pulos joy iti biyag ko. Sige man laangan. Sungbatan kan. Husto ka di tinangag ko. Sungbatan akon. Wan ko naklangarudan. Agyaman ak. Joy to'y biyag ko. Ta sinungbatan nakmatlangan. Sakit ti tiyan mo. No pasakitan na ti tiyan. Apay nga isagot na iti balasang. Tapno ang sakit ka di ti tiyan na. Ay, nagrigat kalakit din akasasao, Pedro. Narigat ko nam. Ngam apay nga ron nga umay kamakisarita kanyak. Ay, apay ano daduma kat nasaya at mat no kasasao ka. No daduma, saan nga ti isungsungbat mo? Ay, andan sa kabkabaw mo. Nah, Tila di mo masasao. ay tasyak paikit din ti adakabkabaw na. Di ta ka man laengaan. Pimanawan ti adda kabkabaw na. Ay, kaasimat. Tadi na mo, tilablabidan na. Oh, kumusta, amiga? Si kamot gayam, amiga. Adda ka gayam ditoy. Ipakamok gayam kan ka. Nga adan kaayan-ayat ni Joy. Kasta ka di. Napintasan ni Joy. Iso asaan nga imposible ang maaddaan iti kaayan-ayat, amiga. Numan makiasawa, may sakaaninang amiga. Makitak to ti agbalin a manugang mo, amiga. Awan, amiga. Agkumare tanton. Sika ti kang runaan apang ibagaak inton madano. Adda akon diti balay ni. Naglaad akon. Sino pa iti mangawat kanya kiti trabaho? Kat kastoy kumatan. Amo kung tirik na dagiti kinat katawa katatao. Madigayam ti managuyaw. Tanasakit itirik na ti mauyaw. Malagip ko gayam, amiga. Adamot pasyente at taga ditoy ngam nalipatak tinagan na. Malagip ko laang at taga ditoy matdayjay. Sa bali laang a barangay. Sino nga ta? Di mo ka di malagip ti apelyedo na? Saan nga rod, amiga? Tilaang lugar na ti malagip ko. Ngam agduma kayo iti barangay. No nagparitoke, kaya't naasawan nga damat mabalinda. Wan, amiga. Narigrigat pa iti naopera kan kuana. Tatulang tinabawasan kan kuana, amiga. Kastagayam, amiga. Adamot gayam taga dito'y ili tayo, anaritoke. Kuna ni amiga Doris. Kaam-am mo kini nagkita kami itay jesimbaan. Ha? Adda ka di matnalaad, nga adda mabalin na ditoy? Iti sabali kano a barangay. Ngam dito'y kano nga ili.
Nalawa mo't ngamin dayto nga ili, adwa barangay. Wan bakit di? Kaslaman entrisado ak amanga mo. No asino ti pada ni Joy ang nagparitoke. Apay nga interesado ka. Kaya't namat siguro ang mabaliwan tilangada, no nalaad da. Wan bakit di? Ala, lipata mo dayta. Di mo mo't siguro am mo no asino man dayjay. Mga sawa ka ka din, Kevin, baraw. No umanugot lakit diti kaayan-ayat ko, lolo. Ay, imbag ano na pintas ti maasawam. No nga kaslakan ka, ay day talakit din. Apay ka di akanayan yung ay palagip titsurak iti. Saan nagpay ngamin nga agkabaw, apaok? Saan ko ang malipatan tila nga ti dungdung wag nga apukaw? Uray nalaad. Ni lolo mo't. Imbag ta saan kayo nagkabaw ako nayo? Awan ti puli tayong agkabaw. Isumot lagayam asaan kayo nagkabaw, lolo. Kahit ang mga noo mo na kapay ang agkabaw nga mitisya. Ha? Kuna ni Kevin nga kita kami dita restaurant. Naarkusan iti sabsabong ti ruangan. Kaslaawan tao iti uneg. Umunagak man. Wow! Nagpintas ti pan nakaarkos ti restaurant. Ngam, awan tao. Diyala ang may sa alamisaan. Kan, adda nakasagana a plato kan baso. Naarkosan iti ado asabong. Nagpintasan. Agpatuloy ka, Joy to'y biyag ko. Anya ka di daytoy, Kevin? Binayadam ka di ti restaurant tapno dua talaang? Araminig ti amin para ken ka, Joy to'y biyag ko. Apay anag pa rin tumang ka. Will you marry me, Joy? Nagdakkel ti bato na asingsing. Anyapay dagiti sumaruno ang mapasamag. Papagayam, di uliwayan na denggan. Tituloy ti seryeta yu itaalawas ang napauluan. Ritoke. Dito'y drama tayo. Ti masakbayan mo. Insurat para iti radyo ni Steph Mero. Kan iti direksyon, Virgie Puklay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo, TMTBC Drama Production Center, iti DZWT 540, kanda ito'y nga estasyon. Agyaman kami, iting kay Panang Tarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, nagdato ni Kevin ken ni Joy, kat iti agangay, sinungbatan ni Joy ni Kevin. Kabayatan na, uray agkabaw nila kay Pedro at dalatta dagiti pudno a may bagana. Iti sabali a bangir, limaad ni Jonalyn, gapo iti aksidente apan nakauram na. Nagbabawi da itoy, gapo iti kinamanaguyaw na. Iti may sangal daw, at dakinid daw ni Kevin ken ni Joy. Papagayam, denggan tituloy ti seryeta yu itaalawas a napauluan. Ritoke, dito'y drama tayo. Ti masakbayan mo. Araminig ti amin para ken ka, Joy to'y biyag ko. Apay anag pa rin tumang ka. Will you marry me, Joy? Nagdakkel ti bato na singsing. Will you marry me? Uwan, Kevin. Umanugot ak iti bagbagam. Oh, kamaod dyan na. Agkalay sa tamatlangan, Joy to'y biyag ko. Ibagakon ka dalolo nga umay na makisarita diti balayo, Joy to'y biyag ko. Anyang aldaw tiyo umayo. Taiso ti baga kada daddy.
Saan daan na bannog iti aldaw ti Domingo? Iso nga iso tiyo umay mi. Sige, dayta ti bagak kadakwada. Awan da ita, tada ngamin importante ana pananda, may panggap iti negosyo da. Imbag ta nasapa ka ng recap iti grocery. Imbagam ngamin nga umay ka. Adamat kat digital talga kiti grocery. Nasingpat mat day jay agayim ko. Saan nga tang ado ti kidawon nagiti dadakkel mo kada lolo? Saan mat siguro? Jay lang gagangay ama aramid, no dagkalaysa. Lola, intayon makisaw ka nagiti dadakkel ni Joy. No kasta, imanugot nga agkalaysa kayo. Well, Lola, No kumata saan nga agkabaw ni Lolom. Mayat ko mano kaduwata amapan makisarita. wan ko Lola. Ngam amang ano inton sumurot kat ibaga naman in ijay nga aglang ako rarapnit ti apo ko na. Di na malipatan ti sigod alangham. Uray kas jay idi ti langam, dinungdungo nakalatta. Malipatan na ang nagparito kiak. No agsasaw kami kat ibaga nalata nga grup-grupa akano ako rarapnit. Dito'y kapay, tamapan kami ka ni Kevin ijay balay da Joy. Joy? Sino mananday ta, Joy? Ti kaayan-ayat ni Kevin. Tulagan min ti maipapan iti kalaysada. Ay mga sawan ti apo ko. Wen, iso ayunay-unay ko kan ka ano madanon ti kalaysada. Saan mo nga ibalbalikas ti ropa ti kurarapnit? Tapno saan nga agliday ti apo ko ta? Saan nga ibalbalikas ti kurarapnet? Wen, lipate munday ta abalikas. Taagliday ni Kevin. Kurarapnet? Agliday ni Kevin? Wen nga rod, ti balikas ako rarapnit, timang paliday ka ni Kevin. Laglagi saan mo aliplipatan dayta? Di mo ibalbalikas ti kurarapnit. Dumanon kayo, ma'am. Ada ija uneg ti asawa. Agsipod taumay kami mga balayan. Abalayanan tiyawag ko kada kayo. Taday tamot lang ti turungan ti panagsasarita tayo. Adakan ka dayta, abalayan. Pabusuyan tayo, matikayat dagiti ubing tayo. Ngaglantip, dagiti puso da. Ay, wen taiso mo ti pagragsakan dagiti ubing tayo. Sige, umay kayo. Intayo ijay salas. Adda ijay ti asawa. Agmay-may sa nga anak mi ni Joy, abalayan. Kastoy ko mati maramid tapno mabiit ti saritaan. Anya ka di dayta, abalayan. Nuan niya dagiti ipaayo ama parte inton kaldawan ti kalaysa, tupagan mi. Numano ababoy ti ipapartiyo, kastamot kada kami. Aramiden tayo anakalalagip ti kalaysa dagiti ubing. Jay saan amalipatan dagiti tattao. Umanugot ak iti dayta singasing iyo, abalayan. Adala ang may sa akid dawak, kat sapay ko matapat ganyo. Anya ka di dayta, abalayan. Adda nalawa alote ija asyenda. Ijay kuma ti pakaangayan ti kalaysa ken resepsyon. Paarkusan mi. Payaban tayo ka di ti padi ijay? Wen abalayan. Ni Apo Obispo ti umay. Sigud nga min agayam nilakay ni Apo Obispo. Nalpasan ti saritaan. Dito'y asyenda ang maangay ti kalaysa. Ni Apo Obispo agayam mo ti mangkasar kadagiti ubing. Amo na aya nga dagkalay sa nga apo ko.
Inak kasarita. Ipa-schedule tayo tapno makaumay. Nasapa pa'y mat-apa nang i-schedule. Ay na. Agkita kami manen iti gayem ko a bishop. Iso tinangkasar ka data idi. Iso nga iso manen timangkasar ka dagiti ubing. Nabayag asaan kami anagkit-kita kani gayem ko a bishop. Tay ipalpalagip ko akanayon Pedro. Saan mo abalbalik ti balikas ako rarapnit? Kurarapnet. Saan abalbaliksan? Kurarapnet. Saan abalbaliksan? Kas na nagbayag nga orayan ti Aldaw. Madanon ko man ti Kalaysata. Unay kat daytan, Kevin. Kasla na bayag ko nam no isulaang ti pampanunutam. Apay, sika, saan nga isuti at ti panunot mo? Iti trabaho, ti pangibukbukak iti oras ko. Tapno sa anak amasikuran amangururay iti idadatang daytang aldaw. Lumabalin la kumaadagdagan ti Aldaw, inaramit kon. Adayo ka ditimbaga ni Lola Alote, Jasyan dayo? No kayat mo, intag pa siya rijay. Ipat patarimaan ni Lola, tapno nakasaganan to nindon kaaldawan ti Kalaysa. Papinturan na pa nagiti mabalin a pinturan. Saan lang ang gayam nga hasyenda dito eh? Adamat basketball court. Nalawang agpaiso dito eh. Imparamid idi ni Lolo da ito para kadagiti agtutubo at trabahador iti unasan. Imbagman, nalawa, tasaan lang ang basketball court. Adapay pagyanan dagiti mayat nga agbuya. Naisem ngamin idi ni Lolo iti basketball. Adapay maangay idi apasalip ti basketball agiti agtutubo. Ano ti umayag buya? Isumat lagaya man nagpaaramid iti basketball court. Iso adito ti kayat ni Lola apakaangayan ti kasar. Uray adun to ti dumaray. Adda pagyanan na iti tattao. Naggapuan nyo ka di, iha. Nagkuyog kayo kano ka ni Kevin. Iti imbaga ni Lola Andrea pakaangayan ti Kalaysa, mami. Nalawang agpaiso, tadapay basketball court na. Kasta ka di. Imbaga na ngamin, amawis kano amin at trabahador da iti asyenda. Sigurado nga doon to ti tao, mami. Sapay kumata naragsak ka iti sitong ni Kevin, iha. Sapay ko ma, tasan nga agbaliw tinasaya at nga ugali na, mami. No saan kayo lakit di nga agpindangato iti pride? Maliklikan ti apa. Uno saan apagkinawatan. Ikagumak nga ramidan dayta, mami. Hello, amiga. Nakaawag ka man. Dandanin maangay ti Kalaysa da Joy. Tay kunakon, sika ti maisa kadagiti kang runaan nga sponsor. Areglado, amiga. Sa dino ka di ti pakaangayan ti Kalaysa. Ije kano nalawa alote, kan basketball court iti asyendada. Oh, asyendero da ka di mo't, amiga? Wan, amiga. Plantasyon ti unas. Oh, kasta ka di. Asyendero da mo't gayam. Imbagman, amiga. Lolo, pangasyo, tasaan nyo abalbaliksan ti karuprupa ti kurarapnit inton madanon ti Kalaysa. Kurarapnet. Saan abalbaliksan? Wan Lolo, lipatan nyo kumanday ta abalikas, wan. Ala, waynen. Saan taon? Sapay ko Lolo. May palagip ngamin ti kanayon da apan ang katawa kanya kiti. Iso ti paglidlidayak ngamin iti. Ala, saan kanto nga agliday, baraok? Lipata ka uno day tatikunam. Agyaman ako na inutong palin nyo day ta, Lolo. Sumagmamanulangan nga daw, kalaysamin ka ni Joy. Nakasagana kayo ka din?
Mapantayon iti asyenda? Apurado ka. Abak mo pa iti nobya. Nakasaganan ti bridal car ni Joy di ta baba. Da kayo kit di ababay. Itay pa nga grubrubwat kayo. Angam di kayo mat makarubwat. Imbag ti masapa ngam ti maladaw. Malangaro din, hintayon no nakasagana kan. Sige, hintayong arudan. Ay aguray pa'y gayam. Anya gayam abag ti aramata? Day tangamin tanagado ti bag mo. San mo nga amo no anya kadakwa dati usaram. Oh, apay adi ka makaid na, Barok. Agtakder ka, tumugaw ka, kas ka na magna ka. So magmamanulangan na minutos. Awan pa lang da Joy. Di ka kadi agdanag. At danton dagi jay. Umay dangata, Paok. Nagbabawi dan sama. Ay, apay ko mga agbabawi dangay. Imposible daytan. Saan kumamot Mapanak sa ijay, tamapan ko sukunan ida, Lola, Lolo. Saan da nga amo ay ati dalan? Taing kapay laida sukunan. Urayin tayo laidan, taumayda. Pudno ti imbagan ni Lolom, apok. Umay dagi jay. Urayan tayo ida. Nay, ada si Mardang alugan. Ada arkos na asabong iti sangaw. Oh, adadan, apok. Agyaman na ka po. Madandanagan lakid din no apay nga awan dapay. Nay, rumwaran tinapintas akas la prinsesa. Bagay, kasta kamot ide anakabelaw sa angkaday. Imbag tamalagip mo pa'y laeng. Anya ti panagkunam kanyak. Agkabaw. Agtugaw ka nga rudita. Taintun madamdama. Mangrugin ti wedding entourage. Agyaman kami amin iti idadarayo kakabsat. Awan ti agawid, tama isaganan dagiti pagsasangwan tayo. Adumat ti lamisaan kan tugaw iti dayja abanda. Agyaman kami kakabsat. Ket yabrasak met tinabara kablaaw ko kadagiti makagapo. No apay na urnong tayo itangal daw. Kablaawan kayo, nobyo ken nobya. Agyaman kami, Daddy. Agyaman kami, Daddy. Kablawan kayo, ubing. Sapay kuma, tamataginayon ti ragsakyo, iti agnanayon. Day tanubyo ti kong kuna ka pasyente kami ka. Day tati rin ito kek. Anya? Agpadaan na rito ke, dagiti nobyo kan nobya. Wan amiga, siyak pa'y tinangopera kadakwada adwa. Ay, anya na pa nakairanranada, nga isuda tinagasawa. Kasla, naigagara ti pasawak. Retokado ti nobyo kan nobya, amiga. Wan nga rod, amiga. Magpadada, adida mo ti sikreto ti tunggal may sa kadakwada. May mayat no agtalinaad a sekreto ti may papan iti retoke, amiga. Saan nga amo ti nobyo a retokada ti asawa na? Kastamot, asaan nga amo ti nobya? Aretokado mo ti asawa na. Nakaragragsakak iti dahito nga aldaw, Joy to'y biyag ko. Kasta akmat, Kevin. Naragsakak mat. Sapay ko mat, manayon ti ragsak na. Ikarik-adikan to pagsangita. Ikagumakmat nga ramidan ti pagrabangak kas asawam. Kasta akmat ka. Ay ayatan ka unay. I love you too, Kevin. Inalamat na ni Lolo ti mikropono. Anya nga nga tatibagana. Apay akas lamadanagan ka.
Denggan tayo, no anya ti bagana. Ang mga umantar ti kabaw na. Agkabaw nga mina ni Lolo. Nagkasarkaya man ti anak ni James. Aplano ka aramatan a sugar daddy. Iti kastoy akasasaad ko. Awan lakit ti timayan. Amang ikalay sa kanyak. Nagrigat mo ti sasaadag. Naglaadak mo't ngaminen. Anyapay dagiti sumaruno ang mapasamag. Papagayam, di uliwayan na denggen, ti paggibusan, ti seryetayo itaalawas ang napauluan. Retoke, dito'y drama tayo, ti masakbayan mo. Insurat para iti radyo ni Steph Mero. Kan iti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MTBC Drama Production Center iti DZWT 540 kanda ito yung estasyon. Agyaman kami itingkay panang tarabay. Ti Masakbayan. Kat ita papagayam, isagot mi kada kayo ti paggibusan ti seryetayo itaalawas ang napauluan. Retoke. Dito'y drama tayo, ti masakbayan mo. Nagkasar ka no gaya man ti anak ni James. Aplano ka aramatan a sugar daddy. Iti kastoy akasasaad ko. Awan lakit iti mayat amang ikalay sa kanyak. Nagrigat matan ti sasaadag. Naglaadak mat ngaminan. Naimbag nga oras yu amin, nga da dito'y at halaong. Pagyamanak amin, ti kadayaw. Ibalakad ko kadagiti nobyo kad nobya. Aliklikan da ti agimaon. Imaon ti agpaay alate. Wanaw kaslaan ay amang dadaal iti relasyon ti agasawa. Gusto mo timbalakad ni Lolo, amiga. Adun ti amok anarakrak ti pamilyada gapu iti nalabos a panagimon. Wan nga rod, amiga. Adapay mangdangran iti asawa na gapulaang iti imon. Sa nabalik ko nupudno ti pagimimunan da. Nungay ataplaan. Dayta ti madi. Sakbay nga agimon ti may sa tao. Panagnagandapay ko sakbay nga agaramid da iti addang ama ikaniwas. Agpaiso day ta, amiga. Adon ti nakaaramid iti may kaniwas. Gapo iti kamali nga ata. Pangasim, tanumadanon ti panaginaw mo. Pilyam ti paginawam. Mabalin ka di ti kasta? Apay kumamasapol apilyak ti paginawak. Basta, saan mo kumapagin inawan lang itinalaad wanon, karkar na. Anya kumati connection dagita no aginawak. Kunada ngamin, ano anya kano ti paginawam. Iso kano ti kaing ingas ti ubing. Agpaiso nga ta dayta? Adda nga ta scientific explanation na dagita? Pudno man wano saan. Tung palan talatan tapno awan ti rason. No dayta ti kunam, matungpal, Mr. Kevin, my love. Agyaman ak unay, joy to'y biyag ko. I love you. Ada ibagakan ka ngem agtalinaed kumaapalimod, honey. Anya dayta, takasla na patiglaunay. Idi kalaysa dagiti ubing, nasao kanyak ni amiga Doris, ang nagbalin ka no a pasyente namat ni Kevin. Anya ti kayat mo asawan? Nagparito ki kanumat ni Kevin, kani amiga Doris. Kayat mo asawan? Nalaad mo't idi ni Kevin? Dahil tati pudno,
Nalaad mo't kano ni Kevin, sakbay anaritoke. Yan. No saan da nagparitoke, kawatan asaan da pa ya nagasawa ita. Dayta mo ti ada iti panunot ko. Kinayat ni Kevin ti anak ta. Gapo tapimintas. Imbag na nakaumay kayo mo dito balay, anak. Nabiit kami anapan ni Jabalay da Lola Andrea. Iso nga imay kami mat dito mami. Kumusta mo't ni abalayan, Pedro? Kunada, ako markaro ka no ti kabaw na. Kasjay ka diti agkabaw, mami. No daduma kat nasaya ta kasasaw. No daduma, kasla ubi nga makisasao. Agkinaro ti agkabaw. Aglimpio no daduma. Managlilipat mat no daduma. Para kanyak, at dalagiti na insiriban nga ibagbagana. Ang mga no saan unay nga agkabaw. At dalaang dagiti di na malipatan. Kan adamot malipatan na apasamak itibiyag na. Manmanumetan ti kada ni Kevin dito'y balay. Adda nga minan asawa na. Adamot bukod da balay. Taibagak nga umaydan to pumasyar dito balay. Apay nga main nga da sa bali a balay da. Kada kalmat da ito'y balay. Anya nga rod kat iso ti kayat da. Adda nga min naglako iti house and lot iso aginatang dan ka ni Joy. Sa dino da ita house and lot. Iti asidag ti grocery ni Joy. Kasla inagaw ni Joy kadata ni Kevin. Ijay matan ayad ni Joy ti paggigyanan na. Saan kat aditoy? Saan ka ka din nga agsentimiento? Ibagak to kadakwada nga umay damat ditoy. Wenno saan, datan timapan ijabalay da. Kumusta kan, Lolo? Kailunak ka di? Napanamay ang ubeng. Nabayag adi ka nagpakpakita. Ije balay mi ko ni Joy Asidag ngamin ije grocery na. Pagyanam ijay ani Joy. Tagyan kamat dito'y balay tayaw. Saan ang mabalin Lolo? Kaya't mo kading agyan ni Lola iti sabali abalay, kat agyan kamot iti sabali abalay? Saan mabalin ay hamat ti kasta. Kasta kami mat ka ni Joy, Lolo. Saan na mabalin sabali ti pagyanan na, kat sabali mat kanyak? Saur ka. Itatadakkel ka. Panawan nakmatay. Intabit iji balay da, Lolo, tagpasugnod matan. Apay ka na pinanawak, itatadakkel akon. Anya? Dayta ti kunanakan ka, di napan mo pinasyar? Wani nga ron. Ano sang tabasit nga gyan iji balay da? Kaasimat lakay nga minan. Sige, narigat no saan apagustuhan ti lakay. Kakaiso na nga aglampay matkan ka. Agyaman naman nakaawat ka. Para ka ni Lolo daytoy. Kaasimat. Sana bale. Taddan to panagyanta dito'y balay ta. Sige, taalaan ta nga ro dagiti itukot ta iji balay da, Lolo. Hello, iha. Nakaawag ka ba't? Mga nung umay kayo dito'y balay mi, mami. Awan kamin to dito'y. Apay nga awan kayo ako nam. Papanan nyo aya. Mapan kami pailaang iti balay da Lolo Pedro, mami. Agpaspasugnod ngamin. Manipod idisan kamin amap-mapan ijay. Alahuan, iha. Narigat no lakay ti agpasugnod. Imbagak, tapno saan kayo amay lawan nga umay dito'y ngawan kami, mami. O sige, iha. Sino ka itayen? Apay ngay mo nagkadito'y balay may? Siyak ni Joy, Lolo. Ti asawa ni Kevin. Didak ka din malagip? Si kagayam tinangagaw ka ni Kevin kanyak.
Saan ko nga inagaw, Lolo? Apo ko yulatan ni Kevin. Agyan kami pa dito'y balayo. Makipagyan ka dito'y balay, may? Ni matla Kevin ti apo ka, ok. Wen, Lolo, no pumanawak, surutan nak ni Kevin. Iso makipagyanak pa'y lakada kayo. Adakan ka, no kayat mo matiagyan dito'y balay, may? Pasensyakan iti panagsasaon ni Lolo yo, balasang ko. Di na mo ti sasawan na numaminsan. Saan kayong agdanag, Lola? Maawatak ni Lolo. Tamok mati ka sa saad na. Ay, agyaman na balasang ko. Saan ang nagbidot ni Kevin ang nagpili iti asawa na? Patiray oksamot tanday ta, Lola. Saan ka apat patiray ukan? Tapod no ti ibagbagak. Ay, anusan nyulatan ni Lolo yo, tagkabawan. Kasta ka no ti agkabaw, kuna ni Mami, Lola. Aldawan, Joy. Di ka kadi mapanag di grocery? Adma di ti bagi, Kevin. Aglaladutak, kan makabakbakwarak. Ha? Apeng ka? Ala, agrobot ka tamapanday di ospital. Ospital? Awan mo tinasakit. Aglaladot kan makabakbakwarak laang. Barang maawan day to inton madamdama. Sa anak pa yung aroda pumanaw. Orayak, no kasano day ta amarikrik-nam. Saan nga tanga aginawa kon? Sa anak pa nga min anag sa nga ili itaabulan. Ha? Ay, saan kang aroda kumitkita iti anyaman analaad? Naimbag man ta nakapasyar kayo met dito'y balay. Wen, Daddy, ing kami agpakita iti may sa doktor. Doktor, sino ti masakit? Awan ti masakit, Daddy. Kaduan nak ni Kevin. Tadaatap ko nga aginawa kon. Masikog kan, iha? At danto na po ko? Isungain kami penken no talaga ang masikugak. Alang nga Rodiha, ibaga kinisali takaduan na kayo amapan iti doktor. Anya? Nagado kami kit din ngay amapan iti doktor, Daddy. Kumpirmado na masikog ti asawak, Lolo, Lola. Oh, at danto nga ruden apo kumi iti tumang. Kasano kumamat nga agapo ko ti tumang mo amakbakatan. Ay na, apok. Pasensya amon ni Lolom, tadi na amo ti sasawan na. Anyasaan nga amo ti sasawan ako nam. Ay, agkabaw kan sa abakat. Ay, iha, saan ka nga agbagbagkat itinadagsen ha? Masapul nga aywanan tayo anaimbag ti sikug mo. Pudno timbaga ni Lola, Joy. Aramidam amin nga ibagada, ha? Magagaranak amaddaan iti apo ko, honey. Mabitla nga urayan dayta. Dakal matenti tiyan ni Joy. Sumagmamanulangan alawas kataganakan. Adan awirak nga uping. Adan to ibit ti maladaga dito'y balay. Kasano ko mga daibit ti maladaga no saan adito iti pagyananda. Ibagak to kadakwada akanayon da nga umay dito'y. Tapno maawir ko ti apo ko ta. Kevin, agring ka. Nagsakit ti tiyan ko. Dati ko lang. Nasakit ti tiyan mo. Wan, Kevin. Intan ni Diyo ospital. Ay, sige. Tenak isagana tilugan. Lola, agsakit ti tiyan ni Joy. Intayo ti ospital. Aganak ka din. Umayakon. Kaduan nyo ni Joy. Tenak pa iror tilugan iti garahe. Kartingam nga rod, takibinam amag na nga agturong ijayan tilugan. Ay, amang ano saan ko akabailan akibinan. Imbag tanabiit ka laang iti delivery room. Saan kaunay anarigatan?
Ayan ni Kevin, Lola. Napan ijay nursery. Magagaran ang makakita iti anak yo. Iyagda ko man dito iti ubing, tanapig sa akmat. O sige, tamapan ko ibaga iti nurse no mabalinon ayagda dito kwartom ti anak mo. Apay akasta tilang ti ubing, Lola. Kevin, kasla ang grupo pa ako rarapnit. Imalakanyak ti anak ko. Iso akas tatilangana. Apay adi kag tagtagari, Kevin. Kaing ingas launay ni Kevin, idi maladaga pa ay. Iso tintod ti Diyos nga anak ta, Joy. Kwa, Joy, apok. Kasta pa'y laeng, tamaladaga. Kasta ti itsura na. Ang agbaliw to, intun dumakal. Simangpat kayo gaya man. Napananyo aya, tanagidan kayo api manaw. Ay, nalipatam ka din jay imbagak nga aganak ni Joy. Napan kami, ije ospital. Ospital? No kasta, adan maladaga. Awan, adan apo ko ta. Isuday ta saksaklutan ni Kevin. Joy, apok, agtugaw ka pa'y dita sofa, Madamdama, adda ka nun, daabalayan ditoy. Wen, Lola. Ay, kita akman mati apo ko. Ay na. Kaslakan ni Kevin di maladaga. Kaingingas na launay ni Kevin. Nakunayo akaing ingas ni Kevin ti anak mi, Lolo. Kastoy ka di tilangan ni Kevin, idi ubing. Ay, nalagip ko idi maladaga ni Kevin. Kasla grup-grup ako rarap na ito. Ngam, saan matita, Lolo? Kasano? Ay, narito ke kanon samat. Ay, jakman amaw. No kasta, agpada kami ka ni Kevin, anarito ke. Kayat ka di asawan, ano aga nakakmanan iti babae. Kat kaing ingas kuntuman. Nasao ni Lolo, akaing ingas mo ti ubing, ngam naritoki ka. Pudno ka di, Kevin. Pudno reta. Gaputa ka na yung dak idi akatawaan. Imparito kinak ni Lola. Agpada tagayam. Kanayon dakmat idi akatawaan. Iso nga imparito kinakmat ni Mami. Ay, ritoke. Sana may lemang ti pudpud no alanga. Tagpaiso ti ko na ni Lolo. Iparitoke man. May parangarang tumot lang ti pudno. No katawaan danto ti anak ta. Kapilitan nga iparito kita. Ditan papagayam, tinaggibusan, ti seryetay o itaalawas ang napauluhan. Retoke, dito'y drama tayo, ti masakbayan. Nagparangan, dagiti papagayam yo iti radyo akaskada, Mary Ann Nalika, Teresa Kalay, Emily Kalika, Virgie Paclay, Roger Ramirez, Jonar Ributaso, kanto'y pagayam yo, Joffer Anas Basit. Insurat para iti radyo ni Steph Mero. Kan iti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Ganda ito yung estasyon. Agyaman kami, iting kay Panang Tarabay.